Kardom, Aprangsi, Karbi Solang Doa Radapan, Etakado Barite, Lapen, Pulumbayong, Sapong Purumputianam Pen, Solang Doa Radapan, Kardom Cipiglo, Kardom, Nilimen ke Sotroseng Rongpi, Niliarpu ke Karbi Kulpo Barite, Sing Bamon Kurusara Mai, Amaipu. Pini kapacini dama alam theke ra pui khelo ke damtang asingkana sanak taksi pining ningkan suri hini ra ningkan engkora ke thom asengkan thang ciklu tare ki sipen tare ki thom an dak kali phulum bayong along klam karbe hemtun pi along nilitum bari the chitok chi yirduji la se hala bangso ke cheng la ke tare ki si ni phai isiar ni lo hala sohora bangke than rong ker doiko lapen than rong ket kedonia masih la ilitum pongrong keteng ke tom doigi pongrong keteng ke tom la ke tarik siglo ninia ni ke choka bangke la ke chupi glo lapen ni thom ke choka bangke hanbor ke chelang lapen ke trim karcho karbi khai trim karcho Rapusonang deng doigi la si ni pai ke thoman papleng damiglo lapen labangso ilitum karbi hemtun pielo karbi kur phopen chujun ku pisi ki big nang kokma hala bangke ilitum karbi khaya phan ilitum longri longpat ka chehang lapen tang parta ilitum ajutang jubat kapang tang kapeklar ponji phansi bangso achujun ta biponik nang koklo lapen ilitum than rong kerta ilitum bipona koklo ilitum hako ili pisar ili pusara ni pensita sonsuria kam ilitum klempon sita arnam arni pen jakong ilitum en ponang kok lapen hola suhuta en pon bomlo lapen ilitum ake manga sonata chun pon bomlo lapen ilitum chinilo je ilitum karbia khai ke jongjung jongsen ke kurpho angbong ta Jujun cuku ke cibi bomlo. Sita piniarni karbi kurpho celang petpen. Jujun cuku ki biponang kok kopia panoma. Hala soa bangke ilitum makenang sot ke ilitum longri longpat kacehang. Lapente ilitum ajutang jubat induk piglo. Hala bangso ajutang jubat kapang tang pen kapeklar. Jola kado kabe ilitum aporom. Kapang tang ponjia phansi kapaklar ponjia phansi longri longpat kapaklar ponjia phansi ilitum arnam arni penjakong en ponangkok lasinon ilitum dadak karbi hemtun pialong chujun cuku ki biponangkok than rong ker ki biponangkok ke lake ilitum jak arnam arni pensi jakong ken poniglo ilitum akiru akemang karbi khai longri longpat pangtang nangji karbi khai longri longpat pakla nangji karbi khai longri longpat celongbek nangji pulo tangte muni datum ake klem ponchot ke ilitum chununi angsong kedo arnam songsari cho ilitum aphan jakong nang pibomlo sita hala so jakong ke longri longpat arnam longsi na hodai longri longpat arnam pentala bang so jakong ako ilitum atirim terama phansi hodai lo rasi hala bang so atirim terama tumsi ilitum aphan nang hodai lo lapuson si arnam pen ilitum angbong ang thun dokok la pen ke ilitum angbong arnam arni pen nangkapa jakong nangki pidun wa bangke lahilo jakong lo athema direct ke ilitum phanang pipe ang deng dokok ang hoi dokok lasi ke seng cheng ke la hello songsari chu pulong te pirthe mindar ki thip pinchong pinthia hem phu hello songsari chu hello bari thil songsar chu richo hello sining richo lu sining richo puke songsari jo pen ban lo sining richo pen wang lo pirthe mindar ke wangunan ke ilitum ke bari thei pulo bari thei hello arnam ke thil tang te la bang soile tum karbi hem phu mukrang su ke bari the penang par ake the ke avelu bari the hello ile tum ke anam ke the pulo lapen ile tum ajutang jubat konasi ke longma
hala ta ilitum chiyun chuko long si long lo hala so chiyun chuko wa long hello ilitum ke saran thok tirim ka ching duk teram ka ching duk ta hada hello ke long pon hada hello ilitum ong ni hu ke chelong adim lo la hello ilipu bari the ke ilitum karbi kur pho phan don rap jeng jati nang ka pangrum pukela ilipu bari the long pen ilitum ke long lo la pen ka prek ilitum hempu mukrang asulu ahok lo ilipu bari the si hempu men puthe kang tang phan pir the nang toy lo la pen hala hempu men puthe kang tang se ilitum phan nang rai lo la ke rai kom hempu pusi pudam de lo la ke ilitum ke la si hempu mukrang asu puta ka che than long lo sita la ke hempu mukrang puke ilitum ke rai kom hempu sita la bangso ilitum ajutang jubat pindeng sumpot ilitum nim rukom lahai ke chu aron ajutang ke longdam ke kodak loma la ke hola pinchong pinthi hempu bari the helo la si hala so bari the abang ke ilitum ke ho pir the mindar thip dam pen sita ilipiani ilipuani penta bang nang thok nang jirbom lo sita ilitum along ke tok ke lang ka videt pen joksi cipak langon the ke lo nasi nona poro hut ke ilitum ke thekeri dulu la pen ilitum chichini lo la bari the helo arnam ke thelo la arnam ke the penang par ke ilitum ga velo athema dak helo ilitum jutang jubat ke longadim nim ro kom ke longadim bisar kindar aron ke longadim la son tinta ilitum la ha jutang jubat an pen ke ilipu bari the phan ke thok ke jera long se ilitum long pon lo nasi nona bang ke karbi kur photum chichini pen chingwai chi sai pen si dak ilitum isia long klam bil lo along klam ave pulotang te ilitum ke klem ponji akemang akiru sita chundamun ideji chingrum re pulotang te ilitum ajala kam ta klem se ideji hala bangso ka chingrum ji adima phanse ilitum isia long klam mate areng ka logalam ke platform bulo hala sa platform te ilitum chi biponang koklo nasel bangso platform mate along klam ke dak ilitum isia men irnang kokji hala so men ki irthu lasi lumbayong aklam pusi biponigle laso lumbayong aklam po adima bangke karbi kurpho kedoan kachingrum ji adimla lapen ilitum chwarkli chu pijo ilitum ke inglong asu sik sidul polote ilitum ke karkli ke pejo pensi ke wang pinaglo karkli ke pejo pensi ilitum ke khai dhorom ta ke wang ilu lasi ilitum inglonga so karbi khai potom bangta ilitum inglonga so pulotang tela ke karkli ke pejo pen halilitum ke wang na pen ilitum ason tin akirua ke mangta hakko pensita ilitum karkli ke pejo pensi choklem chodam lo chunta chunilu ilitum chutiki chukang hoy hala so ta ilitum karkli pejo dukok lo dorbar ke dam hala tela se ilitum rekang long pu binang koklo dorbara nam lo la pen chutiki chokang hoy pen long nang ilu kilumi putai ilitum piki yang long putaki bipon la tangte anam pharo ani pharo pen sita ilitum halaso kache thok kachijir pensi ilitum ason tena kam taki chundam ilong lo la hai ching wai ching sai pensi karbi kur pho pen ching rum si dadak isya long klam peti iglo la bangso long klam amen ke ilitum lumbayong along klam pusi amen bin pon iglo hala so long klam along se ilitum karbi hemtun pi putake bi iglo karbi hemtun pi pulotang te ko pia phanoma la ilitum chichini nang je bangke karbi khaya sakhile da khelo karbi hemtun pi long ilitum karti ka phejo aron ka chethan karbi hemtun pi long ilitum jutang ju badalam ka chethan karbi hemtun pi long ilitum bindeng sumpot kirim nangi kibi nangi adim pu ka chethan adim lo kisoi keret kitip keteng ason tinta dak helo ilitum ji thandam nang ya dimlo lasi ilitum ke karbi hemtun pi pusi ki bi iglo lasi ladak no na bangke karbi hemtun pi lumbayong aklam a platform along si bi iglo karbi hemtun pi along si karbi kur phoatum si chingrum lo karbi kur phoatum chela pet pensi ilitum dak isi bari thefan ke thok jir binang pu lailo ilitum jutang jubat ke longa dim lo pusi ilitum asengkan wang sita ilitum bari the ke thok jir pa doponi koklo la se hala bangso
ilipu barite aphan ketok kijirani lapente thanrong kerani tirim phan karchu jarani lani thomangbong karbi solangdoarat manpeng ke dorong asaru pasar kithe kiding doan sita halabang soalni lapena porhut nale tumta nang dunra alira cham nang kipidun lapen bidi sere nang kipidun jia phansi nilitum karbi kurpho barite singbamon kurusara maya hinpen chuning ridun parlo lapen nale tuma phan anso se ke claim ke dam along serap chetolong sita jakong horang nang papidun sonang pu etha ke do ilipu barite lapen sap phong porom puthia hempu ilipu lumbayong sarpu lapen longria nam pharu long para nam pharu thana nam pharu thilia nam pharu an pen jakong en ponsi ahir jumi na hang pon pipi lo kardom ai bosom